Tro diwetha ar y ras, doedd hi ddim yn fel I gyd ar lan y môr. Beth fi fod wneud? Beth ti'n meddwl ti fod wneud? Cuddio! Gyda fel ante. Hew! Watch it nawr! Nawr, helfa drysor dryslyd i'r tîmau. Na, law. Oi, fe fo fyny. Iawn, go. Gwedwch na to, mae Caddi'n iawn. Hwyl fawr i'r trath, ges I ddim un hufen ia. Abertawe sy'n galw nesa ar gyfer helfa gliwiau yn Amgueddfa Y Glannau. Os hufen ia fyna? Dyma ni sy'n ennill 4! Amgueddfa Genedlaethol Y Glannau yn Abertawe. Stop rhif 4 ar y trip mae'r RAS gwyllt o gwmpas Cymru. Ond son ni'n gwybod ble ni'n benni lan I ni. Sneb yn gwybod eto, ond gobeithio bydd ni'n cam agosach rôl y sialens heddi. Ond beth yw I? Iawn, mae'r amgueddfa tu ôl I ni wedi cael I rannu yn adrannau gwahanol ac arddangos feidd o bob math. Dilynwch yr helfa a chasglwch y cliwiau yn yr amser cyflyma. Mae'n syml. O, a falle bydd un o'r rhain yn helpu chi ar hyd y daith. Chi'n barod? Captain Jack, maen nhw'n galw I! Cwnan, cnes I fyny, ie? Cliw, cliw. Wrth I ni gyrraedd cam nesa'r daith, mae'r tîmau I gyd yn gyfartal. 6 pwynt i'r gwyrdd, melyn ac oren. Ond mae pethau ar fin newid. Mae yna targed syml, ni jyst yn mynd amdani. Dan, dwi'n gwybod. So mae yna bach o gwaith, meddwl, ni yn stryglo sy'n bach. Ond hynna, da ni o'r ardiau. Ond ni'n rhedag, ni'n gorau cario o beth. Ie, wel. Diolch yn e! Hew! Fi'n Mae'n! Problem ydy, ni'n dda meddyliol, ti'n bach, ond pan ni'n goffa chwilo am pethau pan ni'n stryglo. Ie, nath ni'n stryglo, na goedwig yna do. Ie, dyna beth yw'r her heddi, chwilo am pethau, so... Ish. Wel, Lloyd, oedd y sialens ar y trath yn shambles. Beth fi bod wneud? Beth ti'n meddwl ti bod wneud? Please, blwn ofalus. Please, blwn ofalus. Ni ddim cochi beth bynnag. Fi di'n helfa drysor mewn car o'r blaen, a os gai nodi, nes I ennill. Wel. Ni enillodd wythnos diwetha, a ni'n mynd I adeiladu ar y perfformiad yna nawr leiag. Ewn ni amdani! Tîm oren, tîm oren, tîm oren, tîm oren, tîm oren, tîm oren. Cystadleuaeth mwyaf ni allan o bawb arall. Os ni'n dweud Leia a Jack, fi'n meddwl bydd Hugh a Jed, maen nhw wedi bod yn really ymlaciedig, yn teithio fyny, chilo mas, ni wedi bod in the zone. Ni angen mynd lan, gia shiffach na fi'n meddwl, achos ni'n horizontal fan hyn. Gwbod. Da ni gyd yn hafal lan, a mae hwn yn gyfle gwych I jyst mynd amdani. Fi'n hyderus, ne? A fi'n credu, o'n ni'n meddwl bod ni'n heiddi bod ar top y sgorfwrdd, fyd. O, na anghyfiawnder. Ie, rhywle. Newn ni ffindo rhywbeth. Ffindo rhywbeth. 3 gair I ddisgrifio ni fel tîm, Lloyd. Mae'n yn gyntaf. Dewr. Cryf. Pert. Laff bob munud. Tîm oren, tîm gwyrdd, gwyddwch eich hun. Achos ni'n dod amdano chi. Bach fi agos, sori, person camera. Amgueddfa Genedlaethol Y Glannau yn Abertawe yw lleoliad yr her nesa. Y 2 wybodus a chlyfar sydd fan hyn. Yn barod I frwydro hefyd, Lloyd a Cuddio. A joke as a pack, Hugh a Jed. Y gêm. Dilyn helfa o amgylch ardaloedd gwahanol yr amgueddfa sy'n dathlu pobl, y môr a sawl peth arall. Bydd pob cliw yn ein arwain ni at ble mae'r cliw nesa'n cuddio. Hei, bydd angen bod yn amyneddgar yn yr amgueddfa. Amdani Cad. Cwch gynta, dyfalwch beth yw'r cod. Cwch. Mae'na cwch fanna, mae'na cwch fanna, mae'na cwch fanna. Nhw wedi dwy ni pen. Sy'n dangos cwd. Iawn, tria'r bags yna, agor una. Cad, edrych hwnna ochrau, yn y pocedi. Poced job yna. Dechrau di fanna rhywle. Bags I gyd fyny.
Dwi'n gweld y trwbeth. So ti'n meddwl da ni'n chwilio am jyst y llun yna? O, beth yw'n... Bach o look o'na. Cad, fi ffeindio fe. O, da iawn. O, di hwnna'n gweud unrhyw beth. Ni goffod sgwennu rhywbeth lawr o hwnna. S. Sa ddim byd ma, boys! Reit, So, edrych yma. edrych am pobl nawr. Neu rhywbeth, ie, So ni newid hwnna'r bwys fan hyn. O, pobl fan hyn. Rwy'n reit o'r fan hyn. Llawr uchaf. O, fi sy'n o fe! O'r bad achub i ardal y bobl. Yna'n rhywle, mae'r cliw nesa. Busnes yna, So, cym eisiau mynd wan ydy... y môr. Ni'n edrych am y symbol hyn nawr. Sef môr. Fe i ddechrau swo bach o hwnna. Da ni'n mynd i chwilio am rhywbeth ar y môr wan. Llun tonna. O, mae yna cwch mewn fan hyn. O, mae'r cacho bob mama, ddo. O, y môr reit o flan. O, os o fan hyn. Ti'n meddwl? Wel, ie, achos mae fe'n pwynt. Mae'r sein yn gweud y môr. So, Neu, jyst fi'n meddwl, pobl, draw fan hyn, Cad, draw fan hyn. Pobl draw fan hyn, a ni'n edrych am symbol y môr gyda'r pobl. Mewn fan hyn, Cad, mewn fan hyn. Lloyd, ti'n fi gwrando arno fi am funud? Na, heb fi'n gwybod mewn fan hyn. Mae fe'n... Fi di ffeindio fe. Cad, fi di ffeindio fe. Lloyd, trysta fi. Cad, fi literally wedi ffeindio fe, trysta fi. Beth am hwnna? Mae reit fyna. O. Ie, diolch. Dwi'n gwaith tîm ddim yn greit fan hyn, yw e? Mae fe jyst nid... Be mae fe moyn neud? Weithiau. Classic, Lloyd. Ie, Cad, fi literally just wedi ffeindio'r thing ni. Ond cofia, gwrando di, cofia, mae y môr ni angen nesaf er mwyn cael clyw y pêl drod, ynddo fe? Iawn, go! Gwedwch na to, mae Cadu'n iawn. Come on, So, ffordd na. o'n i dau yn iawn mewn ffordd. Dal y fynd? Sa'n gwybod, ti gyda'r map? Ie, dwi'n mynd all. Fe gyda'r map, nid fi. Y môr. O, fi'n gweld arwydd i'r môr. Si. Nid ni'n checo bob man gyda le, ie? Ie, checio bob man. O, fan hyn, fi'n gweld e. O, sos. So, ni'n dyddio hwn nawr. Falle. Right, so ni wedi cael pen, ni wedi cael y môr. Ni wedi ffindo'r tonne, so ni angen mynd i... Ardal y môr. Ardal y môr. Sydd yn y gongol fanna. O, mae'n deud y fanna, mae'n deud Be? môr. Ie, mae'r cliw nesa yn ardal y môr. O, Lloyd. Lloydi. O, Cadi bach. Ha, wedas i fan hyn, do. So, be da ni'n So, hwn yw'r môr, ardal y môr nawr. Ni yn... Pel droed. Fan hyn, rwle. Fe diwn? Na, ci. Llun o pêl drod nawr. Pêl drod. Ocê, Nes i weid y walgoch Do, i wneud so i'r cefnogaeth nôl. Cymru, so ble mwyn... Nôl, fforco. Nawr, ni angen ffeindio y bwced. Ond, Na, ond yn y lle pêl droed. O, fan hyn, fi'n gweld e. Na ni shots. 3 llinell syth. gweld os mae unrhyw beth mewn fan hyn sy'n ymwneud da chwaraeon fel pêl drwyd. Neu unrhyw beth o hwnna, herwydd unrhyw beth i wneud da O, chwaraeon. drycha. No, mae pêl drod, Cysau pêl drod. Oi, bwced. So, o, pêl drwyd fan hyn! Cad. Dyma pêl drwyd, felly rallu rhywle mewn fan hyn. A ni'n edrych am dan y pa... Bwced. Dau. Mewn fan hyn, sa'n Ie, gwybod pam. cyfal lwc yma, gwybod sy'n yna. O, pêl drod! O, dyma'r wal. O, ta, fyma. Iawn. Right, so Felly? nesa. So, esbonio beth sy'n gweithio Bwced. eto. So, Bwced. ni angen bwcad. O, lle chwara. Neu, falle, fi'n meddwl, gwaith adeiladu fe rhywle, y tir. Granhau. Garddio. Granhau. Garddio. So, tirwedd? Tirwedd. Iawn, ceda ni wan ta. Bwced ar hwnna. Mae yna gardd tu fas. Wel, mae'r ardd draw fyna, ti'n mynd i edrych? So ble mae'r tir? O, bwced! Na, jyst i ddal dŵr mwy hwnna. Tight. Wel, garddio falle, bwced, cario pridd, ddim yn gwybod, dyle. Ewn i beth bynnag. Ie. Ti'n meddwl mae'n bwced mas hwnna? Sdim siap yn ni. Mae hwn yn anodd. Pa dyn fydd yn dathlu ar y diwedd? Go.
Mae'n drad moch i'r tîmau yn yr amgueddfa. Dwi'n gwaith tîm ddim yn gret fan hyn, yw e? Mae fe jyst nid... Be mae fe moyn neud? Classic, Lloyd. Ie, Cad! Fi literally just wedi ffeindio'r thing. A ras yn erbyn y cloc Hwna'n sefyll mas. yn parhau. Dyle? Awn i beth bynnag. Ie. O, dwi'n agor, dwi'n agor. O, wedyn da ni yn y rar yn chwym o bwcar. Hwna ni'n edrych am car. Neu fo'n onast, dwi'n meddwl bod Jed a fi cweith y dall. Na, ni ddim cweith yn dall. O gwbl. Reit, ti edrych mewn y pot, mewn y things ma. Hwna, car! Dyn nhw o dan hein eich e? Beth yw'n e? 5. 5, 6, 7, 8. 8. Ti'n ffindo rhywbeth, Lloyd? Sbio yn y planhigion. Sbio fyny. Da ni'n sbio fyny eto. Da ni'n sbio lawr lot. Wastad edrych ar y llawr. So, ni angen car nesaf. Cofio, welwn ni car ar y ffordd mewn. Wrth y fynedfa! Jack, da ni ar dan! Neu felly draw fyny. O! Car! Union rhywun pryd. Dwi'n ti mewn tan ti allan, sy'n yn... Ni fel e. O! Be? O, na. Rheda, Lloyd, rheda. Be sy'n na? Sy'n gwybod? Ni wrth y car, na'r unig car ni wedi gweld yn y lle yma, a ni chwilio am darn o bapur i ffind o'r côd na. Mae'r papur yn gwyn, mwyn yn coch, mae rai bod e'n eitha amlwg. Mae hwnna'n edrych yn union fel y car. Yn union fel y car. So mae'r rhai bod y cliw. O, na, sorry. Dwi dawn ti'n sbio fyny rhag ofn rhywbeth. O, ni gael! O, mae mor amlwg. Dan y car, ti'n mynd o dan y car? Allan o ddim hwn ydi o. O, ti'n ni checo dan y pethau? Cadi. Cadi na pam ti mor dda. Ie. Reit, ni angen mynd i'r lle gwenyn. Fi heb gweld hwnna, ond... Os wedyn ti'n nadur lan fyna, falle? Ond ni heb mynd lan fyna. Ti'n just chansio fe? Go on, lan Da iawn, Lloyd, da iawn, Lloyd. Yr un olaf. Un ar ôl. Ni'n deimlad bod ni'n mynd i fod yn ola eto, Jed. Ie, siwr fod. Pouches. Un o fama. Fanna. Ie, bych di. Fan o. Gael o. Iawn, chwilio di... Dyma'r car. Driver side na efo passenger side. Di ffwrdd na. Ni angen gweithio fel gwenyn prysur nawr, a ffindo fel ea. Dim byd fan hyn. Reit, so cofia gwenyn. Oce, iawn, da ni di gael o. Ni di gael e. Ni gael e. Gwenyn. Gwenyn. Na, Cech ma. Iawn, beth da ni'n mynd dan? Gwenyn dan. Gwenyn. Dwi'n mynd Sa'n gwybod. Sa'n gwybod. Falle bod yna gliw mewn fyna. Na, ti'n mynd gwybod. Fama. Gweth ni fo gwen. Fama. Neu, Pauline, dwi'n chwilio amdano fo? Ie, mae werth edrych. Helpa, na edrych ti rhywle arall. Cad? Ia? Yes! Dwi'n mynd drwy hyn i gyd. Quick! Sgwyd o fos amser. Fi'n ffynu e. Tren, fyna. Llawr isaf. Ie, hwnna'n hwnna'n. Tren. Ti di gweld tren? Na, fi'n gwybod bod fi wedi bod i'r amgueddfa. Beth sy'n yma lawr yma mewn yn edrych fel yma? Oedd e ddim lawr fyna. Tren, go. Llawr. Mae'n chwarae. Mae iPad. Reit te, map, Ie. postcode ti'n meddwl, ie? Siwr o fod. Ie, edrych. Da ni wedi gweld y tren. Dyna, S-A. 32. 8. Cod post i fynd i rhywle wa. O, Gardd y Botaneg! Hei, Dennis! Gardd Botaneg Genedlaethol Cymru! Stopwch y cloc! Stopwch y cloc! Gael o. Neu, job done. Da ni'n mynd i fanna. Fi angen awr iach. Enillwyr yr her yma, Leia a fi. Am ffordd o orffen y comeback. Lloyd a Cadi, ddim cweit mor gloi â ni yn ail. Ac yn ola, Hyw a Jed, o dim siap arnyn nhw. Nawr, rhaid cyfuno'r sgwrs. Right, boys, have ni joio? Da iawn i chi gyd. Da iawn i chi gyd. Mae pawb di concro'r sialens yr amgueddfa, ond cyn
i ni gyhoeddi'r sgors. Bach o newyddion. Twist. Fresh. Twist top. Gawn ni weld beth mae'n dweud. Mae'r tîm ddaeth yn ola yn y sialens yn colli pwyntiau. Ni berig, Jed. Jed a Hugh, Ie? chi oedd ar arfer. Surprise, surprise! Mae eisiau i chi gyflymu o nawr ymlaen. Cofiwch taw RAS yw hon. RAS yw hon. Tro diwetha, oedden ni gyd yn gyfartal, ond mae pethau wedi newid. Felly, yn yr ail safle, mae... Cadi a Roedd. Faint o pwyntiau? 8, ond gyda 9 o bwyntiau, Jack a Leia. Ble mae fi a Hwda? O, wel, Jed, chi yn olaf. Mi oedd gyda chi 6 o bwyntiau, ond bellach mae gyda chi 5 o bwyntiau. Dwi'n rhaid o'r gwell. Dim yn un. Sorry. 1 pwynt. O'r diwedd, mae'r tîm oren wedi cyrraedd top y tabl. 9 o bwyntiau i ni, 8 i Lloyd a Cadi, ac yn ola mae Jed a Hugh ar ôl colli, colli pwyntiau. Ni bron a chyrraedd hanner ffordd trwy RAS. Tro nesa, bach o arddio mewn gardd enwog iawn. Ond mwy am hynny i ddod. Reit, mlaen ni de. Sir ar. Sir gar! Angen chwerni cwpl o rein, fi'n meddwl. Mae'r RAS yn parhau y tro nesaf. Nice round! Ti ddim yn chwilio! Ian! Oi, Lloyd!